Llegó la escuela, llegó la escuela, llegó por radio. Hace 57 años, en las faldas del volcán Irazú, en Costa Rica, empezó a germinar un sueño que compartimos hoy con ustedes, el trabajo de los pioneros Manuela Tattenbach y Roderick Thun en Oigamos la respuesta. Bienvenidos, estimados amigos y amigas, a esta nueva edición del Instituto Centroamericano de Extensión de la Cultura. Comprender lo comprensible Es un derecho humano. Ese es nuestro lema. En el programa de hoy compartiremos con ustedes la causa que produce los ronquidos. Y si hay forma de saber si la miel de abeja del comercio es pura. Un oyente consulta si será verdad que se puede hacer una nave que viaje más rápido que la velocidad de la luz. Les invitamos a escucharnos también por la noche a las 8 en el Facebook de Oigamos la Respuesta y además a visitar nuestro canal de YouTube con el proyecto Veamos la Respuesta. El señor Ángel Barrios Condega vive en Ometepe, Nicaragua. A través de nuestro Facebook pregunta: ¿a qué se deben los ronquidos? Oigamos la respuesta. Los ronquidos pueden tener muchas causas. Una de ellas es cuando la persona duerme con la boca abierta. Cuando eso ocurre, varios músculos de la mandíbula y de la boca se relajan y vibran cuando el aire que entra a los pulmones pasa por esas partes. Esa vibración es la que produce los ronquidos. Si esa fuera la causa, la persona puede tomar bastante agua al final del día. Esto humedecerá la parte de adentro de la boca. Entonces la vibración será menor o casi no se dará. Los ronquidos también pueden darse por la posición al dormir. Si la persona duerme boca arriba, es muy posible que ronque, pero si duerme de medio lado, roncará mucho menos. Otra causa de los ronquidos es el sobrepeso, pues el tejido extra del cuello presiona las vías respiratorias y vibrarán produciendo los ronquidos. Si este es el caso, conviene bajar de peso. Otra de las causas más frecuentes de los ronquidos es cuando se tiene el tabique de la nariz torcido o doblado. Eso hace que a la persona se le taponee la nariz y tenga que dormir con la boca abierta. Por otra parte, a veces el roncar puede ser señal de un trastorno conocido como apnea del sueño. Esto significa que durante la noche la persona podría tener varios momentos, como de 10 segundos, en que deja de respirar, seguido de un jadeo cuando vuelve a respirar de nuevo. Los ronquidos también pueden deberse a una especie de tumores que no son peligrosos, llamados pólipos, o bien a inflamaciones en la parte de adentro de la garganta de la persona. Es difícil eliminar del todo los ronquidos. En las farmacias venden un producto que se coloca en la nariz para extender las fosas nasales, permitiendo que la persona pueda respirar por la nariz, evitando así que durante la noche respire por la boca y se produzcan los ronquidos. Pero si esto no da resultado y además la persona tiene problemas para concentrarse cuando se levanta, se siente cansada y tiene mucho sueño durante el día o dolor de cabeza por las mañanas, lo mejor es consultar con un médico especialista en oídos, nariz y garganta, llamado otorrinolaringólogo. Este especialista, el otorrinolaringólogo, hará los exámenes necesarios y le recetará el tratamiento adecuado. En todos los hospitales grandes trabajan estos especialistas. Este especialista, el otorrinolaringólogo, hará los exámenes necesarios y le recetará el tratamiento adecuado. En todos los hospitales grandes trabajan estos especialistas.
Y ahora nos ubicamos en México para escuchar al dúo conformado por Tinito y Porfirio, una canción acompañada con las guitarras dedicada a un clavel de Tehuantepec, La Petrona. Tú eres la linda Petrona, clavel de Tehuantepec. Tú eres la linda Petrona, clavel de Tehuantepec. Rosa de Castilla y rama y Petrona, cortada al amanecer. Rosa de Castilla y rama y Petrona, cortada al amanecer. En el jardín del amor, ay Petrona, se para un pájaro a ver. En el jardín del amor, ay Petrona, se para un pájaro a ver. Después de picar la flor, ay Petrona, no quiso permanecer. Después de picar la flor, ay Petrona, no quiso permanecer. Petronita de mi vida, Petronita mi adorada, Petronita de mi vida, Petronita mi adorada. No te quiero por bonita y Petrona, sino por mujer honrada. No te quiero por bonita y Petrona, sino por mujer honrada. Envíenos sus preguntas al apartado 2948-1000 San José, Costa Rica. También nos puede contactar al correo electrónico isq@isq.org o encuéntrenos en Facebook como Oigamos la Respuesta. Estamos de regreso luego de la música y desde la provincia de Heredia, en Costa Rica, nos ha escrito un amigo oyente y nos pregunta: ¿es verdad que la culebra voladora se come a la culebra coral? Escuchemos la respuesta. Primero que todo, vamos a decirle que no existen las serpientes voladoras. Las que se conocen con ese nombre no vuelan, sino que se mueven y corren con tal velocidad que parece que casi no tocan el suelo y van como en el aire. En nuestras tierras hay dos clases de serpientes a las que se les llaman voladoras, y una es la conocida como zumbadora, arroyera de cola negra o chichintora. Esta serpiente es de color café claro con escamas blancas y la cola negra. La serpiente zumbadora se alimenta de aves, pequeños mamíferos, peces, sapos, ranas y en algunos casos también puede comer pequeñas culebras venenosas. Sin embargo, se sabe que esta serpiente no come serpientes corales. La otra especie de serpiente voladora se conoce como chirriadora, alicate o chicotera. Esta serpiente puede llegar a medir hasta 2 metros de largo y tiene el cuerpo de color café con la cola rosada. Esta serpiente también se puede alimentar de otras serpientes como cascabeles y barba amarilla, pero tampoco se come a las corales.
Quiero que me digan si hay alguna forma de saber cuál miel de abeja en el comercio es pura, pues hay mucha variedad y marcas de este producto. Es la inquietud de una amiga oyente quien se comunica con nosotros desde Costa Rica. Oigamos la respuesta. Vamos a decirle que la única manera de saber si una miel es pura es analizándola en un laboratorio. Hay algunas personas que piensan que cuando la miel se cristaliza es señal de que no es pura, pero eso no es así. Es natural que la miel se espese y se cristalice. Esto depende de los tipos de azúcares que tiene y la mayor o menor cantidad de agua que tenga. Para que la miel no se cristalice, debe tenerse en un lugar donde la temperatura no sea menor a 21 grados. Por eso no es bueno refrigerarla. En nuestra sección musical Lindo Río Lempa, con la orquesta Jiboa de El Salvador. Para todo El Salvador es la Jiboa. Lindo río Lempa, que te la pasas viajando, a tu linda gente tú siempre pasas bañando. Lindo río Lempa, de mi tierra Cuscatlán, por más orgulloso el lago de Suchitlán. Mi gran río Lempa, que pasa con tal nobleza, guarda nuestra gente todas tus grandes riquezas. A mi río Lempa le canto con gran fervor, porque es el orgullo de mi tierra El Salvador. ¡Gózala, chamba sónica! Lindo río Lempa, de mi terruño querido, pasas orgulloso por el bello puente de oro. Lindo río Lempa, que llegas al litoral, dejando a tu espalda el lago de Suchitlán. Mi gran río Lempa, que pasa con tal nobleza, guarda nuestra gente todas tus grandes riquezas. A mi río Lempa le canto con gran fervor, porque es el orgullo de mi tierra El Salvador. También puede contactarnos a través de un mensaje de WhatsApp al teléfono código de área 506, número 8485-5453. Continuamos luego de la música y una amiga oyente nos ha escrito desde Costa Rica y pregunta: ¿será verdad que en la actualidad los días son más cortos o será que hay más ocupaciones? Escuchemos la respuesta. En realidad, los días siempre han durado lo mismo, 24 horas, que es lo que tarda la Tierra en dar la vuelta sobre sí misma. Sin embargo, hay otra clase de tiempo al que se le llama tiempo psicológico, que es el que pasa para uno mismo, el que no se mide con nada sino con la sensación personal de cada uno. Así, por ejemplo, si nos vamos un mes de vacaciones a una playa y la estamos pasando muy bien, nos parecerá al final que no se ha pasado un mes, sino solo unos cuantos días. El tiempo se nos ha hecho corto. Si, por el contrario, tuviéramos que ir a la cárcel o a un hospital donde tendríamos que estar a disgusto y casi sin hacer nada, un día se nos haría eterno y tan largo como un mes.
Posiblemente en los tiempos actuales en los que la gente pasa tan ocupada y haciendo tantas cosas, da la sensación de que el tiempo corre más rápido que antes. Según se ha investigado, esa sensación de que el tiempo corre más rápido que antes se tiene cuando se llega a la edad adulta. En esta etapa la vida se vuelve más rutinaria y no hay tantas cosas nuevas que experimentar. Cuando somos niños pasa todo lo contrario, pues todo nos interesa y nos entusiasma. Soy una joven del municipio de Río Blanco, departamento de Matagalpa, en Nicaragua. Me llamo Joana López y soy amante del programa. Los escucho por radio La Primerísima. Mi consulta es la siguiente. He visto en las telenovelas y también he escuchado a personas cercanas hablar del estado de coma cuando sufren accidentes. Tengo la inquietud de saber cómo hacen esas personas para sobrevivir, cuál es el órgano más afectado, cómo se alimentan y si necesitan oxígeno en estado de coma. Oigamos la respuesta. Agradecemos los comentarios de esta amiga oyente y vamos a decirle que una persona que entra en estado de coma pierde por un largo tiempo la conciencia. Parece como si estuviera profundamente dormida, pero no responde si se le habla, si se toca o incluso si se punza. Esto se debe a que el órgano dañado es el cerebro, que controla prácticamente todas las funciones del cuerpo. Cuando un paciente entra al hospital en estado de coma, se le debe atender inmediatamente, ya que se considera una grave emergencia médica. Los doctores deben actuar con rapidez para poder mantener al paciente con vida y para que su cerebro siga funcionando. El coma casi nunca dura más de unas pocas semanas. Hay pacientes en estado de coma que no pueden comer, masticar o tragar, por lo que deben alimentarse a través de una sonda o tubo delgado que se mete por la nariz o la boca o directamente al estómago. A otros los alimentan a través de una vía que se les pone en el brazo y por donde se introducen líquidos que pasan a la sangre. Algunos pacientes pueden respirar por sí mismos, mientras que a otros hay que darles asistencia respiratoria. La recuperación varía de una persona a otra dependiendo de la gravedad del caso. Hay personas que logran recuperarse, aunque generalmente necesitan recibir algunas terapias para poder ir recuperándose poco a poco y a veces pueden quedar con algún problema o discapacidad. Aquí está la agrupación Ecos de Manzanero de Guatemala y el título de la canción, Aide.
siempre, mi amor. Si tú me dices que sí, contigo me casaré, tu rancho te compraré. Serás tú siempre, mi amor. Regresamos recordándoles que pueden ver nuestro canal de YouTube. Con nuestro nuevo proyecto, veamos la respuesta. Aquí está la pregunta del señor Brian Wyatt desde la provincia de Alajuela, en Costa Rica, y dice: ¿es verdad que se puede hacer una nave espacial que viaje 50 veces más rápido que la velocidad de la luz? Si es posible, ¿por qué los países de las Naciones Unidas no han hecho alguna? Escuchemos la respuesta. Hace poco tiempo se propagó una noticia diciendo que un ingeniero de la NASA había creado un modelo de una nave que podría llegar a viajar a velocidades parecidas a las que viaja la luz. Sin embargo, la misma NASA, así como otros científicos de prestigio, han salido a desmentir esta noticia. La luz viaja a una velocidad enorme. En el vacío viaja aproximadamente a unos 300.000 kilómetros por segundo. De existir una nave que viajara a esta velocidad, podría dar unas 8 vueltas alrededor de la Tierra en tan solo un segundo. Pero hasta el momento no existe ninguna nave que pueda avanzar a velocidades ni remotamente cercanas a la velocidad de la luz, y mucho menos que pudiera viajar 50 veces más rápido que esta. En la actualidad, la nave más rápida que se ha construido es la sonda Parker, hecha por la NASA y que es capaz de recorrer 690.000 kilómetros por hora, o sea, como un poquito más de 191 kilómetros por segundo. Eso es muchísimo menos que la velocidad de la luz, que como le mencionamos, la luz recorre 300.000 kilómetros en un solo segundo. La creatividad está relacionada con nuestra capacidad para encontrar nuevas respuestas ante viejos problemas. Martin Seligman, psicólogo. Y es el momento de presentarles el cuento de la semana. Los dos hermanos y el carpintero. Mi hermano Raúl y yo siempre hemos vivido en el mismo lugar. 2 fincas cercanas, una a la par de la otra. Raúl y yo siempre nos ayudamos en todo lo que podamos. Bueno, después de 40 años de cultivar juntos, es normal que compartamos nuestros animales, nuestras herramientas, nuestra comida. Pero un día tuvimos una pelea. Fue un pequeño malentendido, una tontería que lamentablemente fue creciendo hasta que terminó explotando en palabras amargas. A esto le siguieron varias semanas de silencio. Upe, buenas. Upe, busco trabajo. ¿Hay alguien en casa? ¿Sí? Estoy buscando trabajo por unos días. Quizás usted necesite algunas pequeñas reparaciones aquí en su finca. Yo puedo ser de ayuda. No pudo haber escogido un mejor momento. Sí, en efecto, tengo un trabajo para usted. Pero hombre, se ve usted un poco agitado. Más si anda todas esas herramientas al hombro. ¿Quiere un vaso de agua mientras le comento lo del trabajito? Sí, se lo agradecería. Si usted mira al otro lado del río, en aquella finca vive mi vecino. Bueno, de hecho es mi hermano menor. La semana pasada había una hermosa pradera entre nosotros, pero él desvió el cauce del río para que el agua nos separara. Yo creo que lo hizo para enfurecerme, pero yo le voy a hacer algo peor. Tome, aquí está su vaso de agua. Gracias. ¿Ve usted aquella madera? ¿La que está en aquella esquina? Quiero que construya una cerca de 2 metros de alto. No quiero ver a mi hermano nunca más.
Creo que comprendo. Venga conmigo. Mire, aquí tengo todos los materiales. Todo lo que usted necesita está justo acá. Yo necesito ir al pueblo por unas provisiones. Mientras tanto, usted puede encargarse de la construcción. Estaba apenas oscureciendo cuando regresé del centro y, por lo que vi, el carpintero justo acababa de terminar su trabajo. Cuando me bajé del caballo, no podía creer lo que estaban viendo mis ojos. No había ninguna cerca de 2 metros. En su lugar, el carpintero había hecho un puente que unía las dos fincas a través del río. Iba a comenzar a gritarle al carpintero, cuando en eso, escuché a mi hermano menor cruzando el puente. Llegó hasta donde estaba yo y abrazándome me dijo: Eres un gran hombre, Luis. En lugar de seguir disgustado conmigo, has mandado a construir este hermoso puente. Después de todo lo que te he dicho y hecho, no sé ni cómo darte la cara. Los dos estábamos llorando de alegría, cuando en eso vimos que el carpintero tomaba sus herramientas. Entonces me acerqué. No, espere. Quédese unos cuantos días. Tengo muchos trabajos para usted. Me gustaría, pero todavía tengo muchos puentes que construir. Programa D, Control 33. Y así llegamos al final del programa del día de hoy. Los esperamos mañana en su programa Oigamos la Respuesta. Mándenos sus preguntas al apartado 2948-1000 San José, Costa Rica. También puede enviarnos sus preguntas al correo electrónico icq@icq.org o encuéntrenos en Facebook como Oigamos la Respuesta. O llámenos por teléfono, código de área 506, número 2225-5338 o 2225-5438. Recuerde que comprender lo comprensible es un derecho humano. Llegó el momento de despedirnos. Se va a la escuela, se va cantando.